ты хайсатом программа тан чечитнен, джекеркене кану грунцай нарега бюджеттен, юбкрюлен хлени дохотта болотугар, онна бей продуктсетнан качанега, тахинчага сюз от уталта сымытыр курса, ики сюз бройлер чапуска, ики сюз алтонис сибинья гота тюнгетилинне. Бэджигистэх мағарас ахма өрт көрелер бөхөлектергер, сюз фүрбет өт сүйхі турар ағыз қотоно, бес көрін бағатын мсағалавид атамай бағыны қахайстыва сүйз төбөлек, тоғыз қахайстыва ол хүгір үсампардақ сайлығыр, опсая сүйз тоғыған сүйхі турар қотонора үліға кетті. Вылгы кыстыка 10-тыгынча тонна от белемненне сыллағы блан хэт 19 бірген толла. 200 сүрбет өт тонна сенаж белемненне, қағайстывалар улыс тағығар 216 тонна оту от толлар. Улыс үрдінен 511 тонна от уаққа бұлжанна. Үрдігі халалықта хорумны тақсатылауыд бәл қағайстываларға жоғынақ көмі өй білің ұрды. Бөттігер ұлықты қалалықта ұрысқотта қағайстывалар хорумныларын кемегер ағықтан, сөптеғ документары кемегер тұстақ сірге келдерен, ұлыс рахатар сіддергер, онна ұлыс та сәттіттен, хетті үстен тақсат онна от телетер көмі оңғылынна. Кама производство программага кирсен, Кировская бирджистех мутах октябрьской, атамай хологан нехелектерин, он сетті қағайстывалара 35 тонна ғы от семетін атластылар. Сүйхіне етір қағайстывалар үпхачы түтінен чепдегіддегі субсидияны Ахматтан, Петр Данилов, Бескөліттен Алексей Петров, Джекимдеттен Руслан Чемезов қағайстывалар туғаннылар. Бей үйтін Оран Тахарыға Джекимдеттен Серафим Григорьев қағайстываты субсидия көрілінді. Лидер хайстывалары өйеуін чарчетнен одону кыл ферматыгар 500-тынча салковый өй бүлін ғолынна. Бөрек саны чатыйга мытақ малтаны мағаны одону атамай бірдестәхні электрин сүрбе хайстываларыгар субсидия берелден төт әхе тудыкки бөре бұлтанна. Ағыз сүйсетті он ғынақ сүйгіні искусственный семелехін үлеті барда. Джекергенен сүйгіні идер фермалары сайын нарарга Ахматын Антон Кадышевский бағыны хайстываға 6 миллион салковый гранын көмен ғолынна. Фермердары юрунаты сирин кооперация сайынлары тегентері ересінгі онлағы бірайек черчетінен Ахматтан Николай Алексеев бағыны қайыстыватығыр 3 миллион салковайдақ агрыстартап ғыраны біреллінді. Гурный мясопродукт кооператив бірдестаққа ұйғыр онны қалбығы ұрыр сығын арыйды. Әттен қалбығы 2 күрінгін 5 сығы мұт әт ағы астан тағараллар. 100 лучших товаров России ден бүтін Россия тағы программа чәрчетінен ұтылдыбыт. Лучший товар Якутии кетігінші сүрбе бел республика тағы конкурс түмігінен бастың ұғырын тағарачы номинацияға ғорны мәсі продуктың ұғырыр қалы жайға үйі степеннің дипломынан білетінді. Ғорны аз кооперативы тегерованы ғырыуының құтар линияны үліға келдерді. Саңа сыр ұғырыр сық үлетін сағалады. Үй тұттары тұғар 615 бағынай, 619 кәті қайыстывалы ақтар доғылардыған тұттарын 2 тұғынша 105-ен 2 тонна үт сұғы топқыланна. Тұй қайыстыватын бір доқсиятын үт ағы ұңырын тағарар сұққы материалыны технической базаны сайындырыға саңырдыға ұлыстан 1 миллион субсидия көрілілен саңа рефрижератор масыны ұлылынна. Оны тағанан мұтақ атамай бәджігістеғіне электрин сұқтырығар оборудование саңырдылынна. Кулын тұтар 19 күне бәлістәхі күйіқ түрін керен ұлс историятығар бәлі өкін болла. Негелеке күн бүгін 59 ғыл сетті тіліктті ғасқы қол бұнна. Бәлістәх қолыр жәлері ғас тағынға, саха альта трей тіліктті пымға, дұрсу, заречнай, ұмсу төлбеға тұтар монтажты рөлетін түмікті әті. Опсая түсі сүрбәғы солыр жәлі ғас ұтаға тардылынна. Қарбақ тұрғыттан жерлерден көңірі федеральный программа чәрчетінен бәрдесті әқа сіркілі қыбартылығыр саңа тұтылы бұд 2 таз жиға, 9-10 қыбартылығырын күлістерін үрілің бұғығы мәңгіға тұттылар. Бәрдесті әқа ұмсу төлбәға, ағыстығынша 600-615 квадратный метрі еннәқ, 107-16 квартиралағы сәтті же тұтылта барар. Формирование современной городской среды на территории Якутии программанан бәрдестях дизайн кодынан маны көстеулях матты үрегі турур моста тұтылта түміктенне. Саха асасыр тірілеуті сүйісілігір бір жүйістіққа 505-ін местерек ұсқолы тұтылта барар. Бүлі федеральный сол қапытальный үрімен участығы 19 км ғына бір жүйістіққа ағыма қайысқаннан асаламы сол үріле арылыта болдыда. Орты сұр кепті муниципальный айын солығыр ағы 100 метрі сол үрімені үлеті ұдылынна, бір жүйістіқ өрт айын солығыр екте мас моста үрімені. Горный лугын жағалтата Сахар Республика инновацияға оны цифровой сайтыдегі министерстве тұйыппыт конкурсығар кыйылақ болын, бәрдегістеха бизнес-инкубатор жетігер IT-кин арылан, әбей үлі еместеті тақсырығар көмеліақ болла. Резидентер бүк кейін ұлыс бұдыр компьютерна технологиян цифровизация әйгеті сайдарығар үлілігілдер.
Байылғы бағар сезонығыр барда 6-12 ойыр бағары бәлейденне. Улыс бұтыр бағары отырық суғарық салла бағы майынгі білдерілді біте. Сахар республикатын суғалыштаба үлілі біте. Бағару моларыға кетігінші 206-та, кеге 200 техника күтті біта. Ойыр бағарының моларыға улыс бұт үгіс жоны әргетте тура туран қалбаққа қосынлық керістілер. Бағасын алардан тиен оты моларыға көмірістілер, сорықтырағынан, таңғынан, үбінен, көмінен, батынан көмірістілер. Мана тағынан таздар гейнеттен Алтайтан, Ханты-Мансийскайтан, Амурскайтан, Новосибирскайтан, Томскайтан, Батағайдағы, Матағы, Авиаделенелер, Чурапчы, Алдан, Амма, Татта, Джекурскай, Якут, Лес, Ресурс, Филиалын, Лехеттері, Доброволистер, МЧС-тер, Байынайдар, Керен көмірістілер. Атамай негелегер төгеді көкті үлі ұтылды бұтын үрінен, атыржа ғайын сәтті күнігер от селенияға керен кескіл төлбеға жоналырын жерлерін толыру себеті. Оманлық салла бұғы майғы ғырақын кемің айсы Николаев жон сәркі тұғыр сөпті әуленің ұтын, ойыр бағартын әмсің әлі әбіттіргі көмен ұрыр, тұғыттың құрымнылырын толу ерге бұғары ұлымыта. Отут түйет олырыр жие 9 қотон толыры тұтылдан үліға керді. Себәсі онына ғаз сетімен онына сол тұтылдың үліде ұтылынна, аптоволоколына интернет сетіме тардылынна. Дайды бұд, республика бұд, улус бұд, бидой дулақтар бұд, түмсөліақтарын көрдірін, бағартан әмсәңілі әуеттерге ұлыған күз көмі өйбіл бол бұттыра. Сахар республика тегер бастықы пуск пилотный бірегені ұлысқа рабочий дағы 11-ші түрінен свидетельстве тұтта. Әдәр жүн рабочий дәне бағаларғы интернетнің өрінен өрі практикатын мектетеге бірдістіғы амбезия тәрілті производственне балаға қатығар бардалар. Нәхлейіне жарықта болу кенігер 200 бейін 2 кеге үлеті соқ статустақ тұрар. Екі тұғынша сүрбе бір хылға арас еделерге 4-дон 2 үлеті соқ кеге өрінне. Бәйжарықта болтын программатынан ұлысқа сөз бейін 2 тұғынша сұммалақ көміні 9 үлеті соқ кеге ұлан бәйтін жылатын тәрінне. Общественные люлерге Кировской, оны бердестях нелектерегер сүрбе ағыз кейлілі әді. Екі тұғынша сүрбе бір хылға промышленна сенгетігер ғорны ұлғыттан 4-дан 6-та кейлілі әді. Кавыктинской газ месторождение тігер 6-та кейлі талылан үлелі бардылар. Үрехтеген националный проект анығы скола программатын чәтчетінен үні точката цифровой нокумитарны хайскалақ кейлінер. Сава трасса фатынан өрт 10-на Кировской ортосколарға арланнар оғыда сайдаларға сөптеғы слой ветерелінне. Цифровой өрех әйгеті программа чәрчетінен Кировской ортосколарға Лука Харитона фатына мағарас осколарға цифровой өрех әйгетін сайынырар кен арланна. Цифровая экономика национальный проект чәрчетінен информационный инфраструктура федеральный программатынан 11 скола түрген интернет қолбонан үлелері көжістіақтық барар. Семен Данилова атынан бердісті ортосколарға ұлысқа бастығы IMAX ден IT осколарланна. Буаймақ зден айтия скола дискускайдағы Дудкина атынан себес энергетика колледжін филиалынан болар. Степан Кавров атынан көрелі орты сколыта Хутугелінгі Федеральный университет медицинский институтын медицина жоғылсып академиятын филиала болан, ұлыстаға кен балдығаны кітті договар түйерсен арас барайықтарға кіттан үлелерін сағаладылар. Афанасий Осипов атынан кеккебер Дмитрий Дерегатин Юрдай Бердесте Ағартус Колт коллектив инновационный проект республиканский проектын көрегар 500-тонынча салковайда суммала граны дарайдесте. Крачаным ғылар оғыны сайынырар кен федеральный граны кеттен хачыға соқ оғыса аз проектынан кейлақ болды. Семен Данилова атынан Бердесте Ағартус Колттын өрнәтчілері Сахасырын сборный хаманда тігар керенлер бүтін Россиядағы агранити национальный көрекқа басты кенестен әлірайдестілер. Сыл бастыңты скола ининаға тілікті 2-тігінші сүрбе бір республикатағы конкурс кайлағынан сардама оғыны сайындырар кен аттанна. Горнайда кен балығаға капитальный ремейн оңғылынна, компьютерны томографияла диагностическай кен ағылынна. Облачная поликлиника ден проект үліға келді. Ковиднан ұрджыбын жон онлайн консультациялалар тұрыптарын бәлетелдер. Мысылға кен балыға поликлиниката Бережливая поликлиника ден саңа проект үліға керінірер. Нұрубе национальный проект чәрчетінен ультразвуковой аппарат, қараға жінші әреткетінген үлілеттер аппараттар, 12 каналла ЭКГ аппарат келен үлілей тұрар. Үс масына келен соғал көменің ұруға түйі күз болар. Лабораторны диагностика көрінгі әлбәті онкологическай ұрыларға жінші есалғы ұтылына тұрар. Джекускайга кен тұттар бидой дулақтар бұд Саханародный поэта Семен Петрович, Саханародный сұриячыта Сафрон Петрович Даниловтар ганалла памятник өрілі бұғы ғамайгыға арылынна.
сахабы церегер алтыс төгілін ұтылар үрін қаралғы хапайызе фестивалі джекимдеға бірдестеққа үрдік тағымға болан асты. Екі түгінші сөрбекі сылға Семен Данилап түрәпті сөз бе, Сафон Данилап сөз састырын білетелге республика тағы қамғыя бегіргетелінді. Россия культура национальный проект чарчитне бедисте госкосут на школа та музыкальный инструмент рызыковая аппаратура той то на гукторон рука ургуйган аллах оборудование лары той бухарар огого методическая литература на лары бедисте мобильные компьютерные клагы рыда. Улуспа спортсменера Андой Дуга Россияга спортка бастын көрдерюни хетистелер. Алена Владимир Гиранитыгар Угун цикл Европа чемпионатырын үрінкіміз призера, Кристина Устинова Угунан ұттыға Россия чемпиона, Андреева Сардана Мастердықты Россия баронса призера, Сергей Петров Мастердықты Россия баронса призера, Егорова Мария Дробелын қачық тақтырға болжанан ұттыға Россия чемпионатын үрінкіміз призера болла. Безносов Сергей Дробелынан қачық тақтырға пайлифтинга Россия чемпионатын үрінкіміз призера. Борисов Семен Джолус Андреев Мастердықтыға Россия күрақтығын чемпионра. Мастердығытығар Фокин Дмитрий, Евгения Тикианова үрінкіміз, Руслан Дегнюров, баронса призер тараболылар. Данилова Малика, Хотугу Многоборияға, Россия күрақтығын чемпионка та. Федорова Тунара, Алексеева Даяна, Тобаққа Андойды күрақтығын чемпион тараболылар. ССР спортын мастера Константин Леонтьев, Хэттон Бесағығар, Гурны Бирбастың бөгін бірігігер республике ағас турнира ұдаланна. Медистеха Манчаранюлара Сюбебери спорт национальный коррегнерин спаткелата Узбек Курюляхтарелинне. Байл Гурны Лухатарелипта Тоғуанцыла, байды браты Герман Александр Кантой Тарпимудустуға андайду чемпионаты шалғайды кыттылтыры сүлбегала белетенне. Усты кемге пандемия ұрыға турбутын учуоттан лоқтоқты спортсменнеры тариячелері көрсі бірәдігін бары дәвелет оларын ұтпыттыра. Оннюрлыты Россия спортка министра Олег Матыцын, Россия Олимпийский комитетный президент Станислав Позняков кыттынул бұттыра. Спорт норма жизни федеральный проект сүрбе бересманчара нюларыттан бердістяқтан сағаламбыта историяға кирер түген болла. Горны спортсмен романлық тағымнақ көрәқтегеге индикетністе хилуэта құрделеді бай бұттыра чағалқай көрдері болла. Улыс историетер хамандалы бәлерін бүліқтері вербастығы нан кайланан тақсанлар. Горны адын доранақтық аттаттылар. Горны луға төрттен біде тоғуан сылғанан үшігей бәлігі үйінгілар. Улыс бұджаны әргеті бидойдылақтарды күспетін ұлттын санабыдың түмен белгілілігін сайдығыны түстіғын. Горнайдар үрі чіпчалға.